Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai hmâo lŏm ta kơ tơlơi tui duah, tui sem, tui tơña kơ bruă, ƀing tơ mă bruă, rŏh Yuan, laih dơ̆ng ƀing ngă ayăt ruă ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi plơi pla, dua ayŏng adơi kơmơi anai lăm ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơđung đĭ kơ tơlơi yơh lĕ mă ruă ruê kơ asăp mơ̆ng ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi mơi pơđung asăp anai lĕ ƀu djơ̆ kiăng prai pô dih, kiăng pơluč pô anai ôh. Samơ̆ abih bang bruă mơi kiăng kơ ană ƀôn sang, met wa khŏm tuan ană mơ̆n plơi pla ană čô. Brơi ta thâo plih pran jua, brơi thâo ŭn tu hăng amĭ ama, thâo khăp pap kơ ană tring, thâo pơlir tơdruă, thâo wai lăng sang anŏ. Anŭn mơi mơđung grŏp hrơi mông. Anŭn ƀing ih anăm hmư̆ ôh tui phung rŏh Yuan ñu lĕ kơmơi. Mă mă Lư hiăp anai yơh, mă mă Ču pơhiăp anai yơh, mă mă Y Thanh, mă Sơn, Y Quynh pơhiăp anai yơh, ană ƀôn sang rŭng. Pơdjai, dŏ čơkrư̆ mơnă. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi pơhiăp anŭn. Anŭn tơlơi pơhiăp, hlơi tơlơi pơhiăp anŭn. Čing tơ ñu yơh. Ñu huĭ ană ƀôn sang ta hmư̆ ngă tui, thâo pơlir pơgop anai lĕ. Ñu huĭ pơtlưh tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu Yuan pia sai lầm quá lớn. Anŭn anai abih bang bruă ñu Yuan, Yuan ñu lĕ có tật và giật mình. Ană ƀôn sang ih ƀuh yơh, hrơi tơm brơi blan tui mơi pơhiăp abih bang bruă yua ñu mă lŏn ala. Yua čăm piêng yua ñu mă krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla yua anŭn mơi pơhiăp yơh. Dah đĭ kơ tơlơi yơh lĕ anai. Anŭn tơlơi dŭm čô ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai hmâo mơ̆ng Thái anŭn mơ̆, pơčut hil, lĕ ƀuah, laih dơ̆ng abih bang bruă ta ƀu dưi ngă YouTube ôh, tơdŏ plă tơngan arăng, ta ƀu dưi ngă đĭ čar ôh. Tăp năng tơlơi đaŏ, kơ đaŏ kăn dưi, iâu lĕ lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi jing. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun, dua ayŏng adơi kơmơi anai. Anŭn lu arăng tơña lĕ kâo hiư̆m pă, miet ñu mă Lư, ƀôdah ayŏng adơi, tơña đa miet ñu hiư̆m pă lĕ ƀing ngă bruă Yuan anŭn. Tơ anai đưm đă ră hlâo, arăng pô pơdjai dăng ta pô pơdjai. Ta pơdjai ayăt, ƀiă đôč pơdjai dăng ta pô ih lu. Anŭn mơi lĕ anai, abih bang bruă anŭn pơdjai hlăp laih. Ră anai hiư̆m pă ta nao tơlơi ŭn tu. Ƀu hmâo blah, hmâo hil pô dih pô anai ôh. Tơdah ñu kiăng ngă kơtang, tơ ñu pô, ñu thâo krăn ñu pô. Ană pô, ană čô ñu ngă ñu pô. Mơnuih ană ƀôn sang ƀu hmâo ngă kơ ñu pô ôh. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free anai tui ih ƀuh hrơi tơm brơi blan tơm dih tŏ mơ̆ng ih rin truh pơ anai tơi. Ƀuh mơ̆ hă ta hiăp kiăng plơi anai nao pơdjai plơi dih, plơi dih pơdjai plơi dih tơi. Tui ih ƀuh. Tui hăng arăng pơčut tơ anai. Kâo bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang, tar ƀar mơnuih lŏn ala. Tơlơi ta kâo kơkuh bơni kâo čang pơdah đĭ, tơlơi ayŏng adơi ta, ta met wa khŏm tuan ta, ñu, yua ƀơi Thái anai nă, ñu lĕ kơmơi čang mă nao ƀing ngă YouTube yơh. Ƀing ƀơi Thái anai nă. Thâo mơ̆n, tơma chính thức nao, ƀu ta mơ̆ mă ƀuh nao kơ ƀuh. Samơ̆ ta lĕ anai čang kơ thâo răng thâo plih. Ta ƀu thâo ngă, ta ƀu thâo ƀuh, ta ƀu thâo lĕ, ta kret. Lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Lĕ phê phán hĭ ayŏng adơi ta dơ̆ng lĕ. Ta thâo đuaĭ kơdŏp lĕ. Lĕ ta thâo lĕ ta ƀu nao, ta ƀu ngă ôh lĕ. Tơlơi anŭn, ƀing tŭ pơ Thái anai anŭn. Ayŏng adơi tŭ pơ Thái anŭn. Kâo hmâo tŭ yua met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang ta, ană plơi pla ta ƀôn, ƀôn lan tơ anŭn. Anŭn yơh. Lĕ ƀut hĭ Yuan plư anŭn. Ƀuh lĕ arăng čăm ƀiă. Yua ƀuh anai, yua tơlơi dŏ ta tam thơr ôh. Arăng mă čăm mă ƀiă mă krư̆. Ơ lah. Ñu krư̆ mơ̆ng thun sui laih. Ka ƀu mơthưr. Ka ƀu mơthưr. Mơ̆ng thun 2001 yơh. Tơlơi, tơlơi yua kâo anai, kâo hrơi mă 2, tháng 2 anai, ngày 6 tháng 2 kâo hrơi. Tơdơi ta kơ mơthưr anai, tơ ñu čơđeng tơlơi, arăng mơ̆ mă ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Yua kơ Yuan ngă kâo anai, kâo thâo mơthưr. Yơh, yơh. Kâo truh, tui truh pơ anai kâo tui mơthưr đĭ. Tơlơi Yuan thâo ngă kâo tui truh pơ anai ôh. Tơlơi Yuan ngă mơak ngă tŏ, thâo či yơ̆ng, thâo či pem či brông, thâo brơi tơlơi đaŏ mơnge, brơi ta tơlơi gih găl ta wai lăng mă ta pô, lŏn ala ta pô, ñu thâo pô ta. Ta thâo đuaĭ kâo thâo phai hrup anai. Yơh, yơh. Thâo mơdah đĭ hrup anai. Yơh, yơh. Anai kơ lĕ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang ta. Anŏ hơi đing, hơi pơthâo, hơi lĕ, anŏ hơi lĕ jŏng anai, lĕ met tih, lĕ wa anŭn. Kơ thâo, kơ ngă, kơ ƀuh, kơ lĕ. Kơ arăng đuaĭ ta đuaĭ mơ̆n ta. Arăng lĕ đaŏ ta đaŏ mơ̆n ta. Đaŏ arăng čăm ta, thâo krăl. Arăng krư̆ ta pô, thâo krăl. Anŭn yơh. Đuaĭ čar arăng ƀu thâo phai, ƀu thâo lơkâo ƀơi arăng. Klŏm ƀăn yơh. Klŏm ƀăn yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh tŭ pơmĭn kơsem anŭn. Lĕ kơ ƀing thâo ngă YouTube, lĕ kơ ƀing ngă thâo mơdah đĭ, thâo lĕ đĭ. Pô ta lĕ ta thâo, yua ta ƀu nao ta ngă, ta lĕ. Tŭ tơngôt hlăm ta pơ anai mơ̆n. Pô anŭn kơnua Yuan. Tui kâo mĭn, ƀơ̆ng prăk Yuan pô anŭn. Kơ djơ̆ lĕ. Pô anŭn anŭn. Pô ƀơ̆ng, pô tơlơi đaŏ ƀu lĕ hai, đač đač anŭn ƀơ̆ng tơgơi. Samơ̆ ƀu mă bruă mă tơmŏ. Dŏ mơ̆ dua, dŏ mơ̆ tlâo. Ƀing anŭn, ƀing hưp ham. Ƀing ñu anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anai abih bang anŭn, kâo laĭ anŭn, laĭ anŭn dơ̆ng. Ƀuh anŭn tơlơi Yuan čŏt sur ƀơi ƀôn lan, ƀơi ƀôn sang anŭn. Mă ñu. Tăt ñu. Ƀơi ƀôn sang ta anŭn. Ƀing met wa, ƀing adơi mơ̆n ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai arăng rông čem ƀơi ƀing hơi. Mơ̆ng anai arăng čem rông ƀơi ƀing ih. Thŭn ƀơi hrơi pă. Ƀăng gơ̆m nao lĕ. Ñu arăng kơ ngă kơ ñu mơ̆n lah. Pơdjai ñu mơ̆n lah. Laih anŭn ayŏng adơi met wa. Mơi laĭ anŭn lĕ. Mơi čang kơ ƀing ih thâo plih, thâo pơmĭn. Yuan čem rông mơ̆ čô ñu, ñu ăt ñu. Yuan čem rông mơ̆ ñu. Laih Yuan čem rông mơ̆ ñu anŭn. Tơ ŏng anŭn pơdjai pô dih, ŏng čik črŏk pô anŭn, ŏng krĕ pô anŭn, ŏng krăp pô dih. Met krăp met mơ̆n. Adơi krăp adơi mơ̆n. Ayŏng krăp ayŏng mơ̆n, wa krăp wa mơ̆n. Tơlơi anŭn Yuan čŏt čor Yuan, tơlơi anŭn Yuan čem. Anai ƀơi, anai lu lu ta lĕ pô brơi tui nao jing tơi ta. Pô ƀing kơ thâo an tơpai anŭn, ƀing anŭn yơh kông an anŭn krăp anŭn krĕ. Pô ƀing thâo mơnam pai anŭn ñu čang. Anŭn pô sô răm tam yơh. Brơi ƀơi prăk tơ̆ng lĕ, 100, 200 brơi brơi mơnam pai ƀu Yuan čang kơ kâo anŭn lĕ. Pô ƀing kơ thâo mĭn, thâo ƀuh, thâo klă anŭn. Kơ rơngot kơ, kơ hning kơ. Kơ ƀing mơ̆ tơlơi đaŏ kơ, kơ thâo čang hmang kơ. Tŭk tơguan kơ. Pô ñu hơi. Pô thâo plă plĕ. Rai ƀing yơh, kâo lăng ƀuh tơlơi đaŏ. Laih anai dơ̆ng. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo yơh lĕ nao kâo lĕ, nao yua kâo ƀuh, yua kâo thâo. Mơ̆ng blung kâo nao đaŏ dih. Sa kâo, kông yă kông Tin Lành anŭn mơ̆n. Lĕ truh anai dơ̆ng lĕ đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn, đaŏ lĕ dih. Tơlơi đaŏ kơ sa mơ̆n, đaŏ tơpul anai, đaŏ tơpul dih lĕ, ngă đaŏ tơpul. Ta đaŏ anai tŭ lăn tŭ, ta lĕ hĭ. Ta thâo krăl kơ ta pô, laih ta jing. Mơ̆ ƀă arăng plư lĕ anai kơ mơi brơi đaŏ. Đuaĭ tui anŭn, đaŏ đuaĭ tui anŭn lah. Anŭn yơh. Đuaĭ tui arăng anŭn. Pô tơlơi đaŏ ta pô, mơ̆ lĕ Ơi Adai. Ƀuăn lĕ anai ñu lĕ, đăm ngă yang pơkŏn ƀơi anăp kâo, đăm ngă rup trah. Đăm ƀar ƀơi anăp Yêhôwa Ơi Adai ñu lĕ. Anŭn kơ ñu lĕ. Yơh, yơh. Ñu lĕ ta ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai lĕ mơ̆ng hlâo lĕ, hĭ anai dơ̆ng lĕ ƀuăn dơ̆ng lĕ, đaŏ ƀuăn dơ̆ng lĕ. Ih mĭn yom anŭn, tơlơi anŭn. Anŭn đaŏ đuaĭ tui anŭn ayŏng adơi. Met wa, khŏm tui. Ƀiă kâo thâo, ƀiă kâo mục sư, samơ̆ kâo đaŏ Ơi Adai sa lĕ kâo đaŏ, kâo ƀuăn jao lĕ. Ñu lĕ anai, anai mơ̆ng blung ta đaŏ. Ñu lĕ, ih rai huĭ kơ, ih či tŭk mơ̆ tơ kơ, anŭn kơ lĕ. Ih rai huĭ lĕ ƀuh anŭn, mơdrŏng sah tơ kơ huĭ arăng brơi anai dih, đaŏ Ơi Adai tleh lah. Anŭn kơ lĕ. Ta thâo krăl kơ sĭt ta pô ta đaŏ Ơi Adai. Tơma ôh, kâo čang rai đaŏ yơh. Kâo rơm dih pran jua kâo, kâo mĭn tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hiam yơh. Anŭn ta lĕ. Anŭn yơh. Ta ƀuăn. Anai lĕ đaŏ lĕ anai, lĕ arăng lĕ čăm piêng krư̆ đăl anai, arăng brơi lĕ đaŏ Đêga anai, đaŏ Mi anai, đaŏ Prang anai. Lĕ ƀơ̆ng huĭ ƀơ̆ng lui yơh mơ̆ arăng lĕ mơ̆ ta anŭn. Tui ta lĕ ƀuăn krŏng ƀơi anăp Ơi Adai ta lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo ƀuh. Yua kâo pơhiăp kơ ayŏng adơi, yua lĕ kơ anŭn pơhiăp čơrai dih dih, Yuan lĕ kơ lĕ čơrai. Ta yua kâo pơhiăp mơkah anăm phe phung, mơkah anăm phe djai. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ, ta đaŏ Ơi Adai lĕ, ta đaŏ ơi ƀuăn ƀơ̆ng kŏn dơ̆ng lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo ƀuh duah kơ ayŏng adơi met wa ta khŏm pơñen, khŏm pơmĭn. Tơ mơ̆ng thŭn ƀơi hrơi pă tơ, anŭn tơlơi mơi lĕ tui ayŏng adơi kơ mơi ƀơi djŏ anŭn ƀing ih lĕ hrơi dơ̆ng, ƀing luôn hrơi lĕ hrơi, čang mơi thâo lu hloh dơ̆ng, thâo lĕ hloh dơ̆ng. Tơlơi lĕ anai ƀu djơ̆ tơlơi ta pơmkah, ta thâo pơtô ta, ta bê lĕ bê yơh. Ta lĕ triu, triu. Ngă ta ngă triu lĕ mơ̆ ngă bê mơ̆ tơkai dơ̆ng lĕ. Yua pơnuh kơ ta dơ̆ng, yua pơnuh kơ ta dơ̆ng lĕ. Kră druă ta dơ̆ng. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ čang lĕ, čang ƀuh. Ta anăk čơreh bê, anăk Đêga, anăk Đêga yơh. Lĕ arăng nao dŏ pơtŏm ta tơm brơi tơm dih mơ̆ tơlơi 20, 30 thŭn anai mơ̆. Arăng dŏ pơtŏm ta. Đĭ sang ta, dŏ lŏn ta, krao ta dơ̆ng, čăm ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Lĕ thâo krăl ta pô anŭn. Lĕ thâo krăl dơ̆ng ta pô, krăl ayŏng adơi mĕ ama ta ayŏng thâo krăl dơ̆ng ta. Pô Yuan ta yơh mơ̆, yơh công an, ƀing ing hơi, ƀing anŭn điều tra mơ̆ kơ čăm. Hiăp Yuan soi. Ƀing ñu sơm hơi. Hiăp Yuan tăm yơh. Tăm ƀai, kơ lĕ. Anai tăm ngă ih. Kơ lĕ, ai ñu ƀơ̆ng prăk Yuan, ñu ngă kơ ta pô. Tơ hrơi ƀăng ñu nao lĕ. Mơ̆ng anai lĕ. Ƀơ̆ng prăk ih thâo abih ih. Mơ̆ng anai lĕ. Lăng kơ tơ hnor lĕ. Kơn Yuan Yuan anai, Yuan Halim anai, lăng ih čuă hnor. Yuan Phang anai, hnor čuă lăng yơh. Ƀơ̆ng lĕ, lăng lĕ, hnor lĕ čuă. Tơm ta lĕ, tơm kơ tơlơi pơhiăp tlĕ anŭn. Pơ ta lĕ anŭn ta. Ta lŏn ala ta tŭn ƀơi hrơi pă, Ơi Adai mơ̆ ta, Ơi Adai mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap. Ơi Adai kiăng pĕ djru mơtlaih pĕ anŭn. Lĕ ñu čang nao lĕ. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ mơ̆ ñu pô lah. Ñu thâo mơ̆ ñu pô lah. Yơh, yơh. Dua thăm huĭ mơ̆ pô, thăm lơ dua. Yuan anai mơ̆ čang. Tơm anŭn kơ Yuan lĕ kơ ñu hơi. Yơh, yơh. Yuan pơđam pơ thăng phao yơh. Lĕ anŭn brơi jrao yơh. Tơm anŭn kơ mơ̆. Yơh, yơh. Tơlơi anai mơ̆ kơ lĕ anŭn čang kơ ƀing ih thâo weh đuaĭ, thâo khăp kơ ƀôn sang ih, thâo tơm blang ană plơi pla ih. Tơl mơ̆n ƀôn sang ih. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ lĕ kơ ƀôn ayŏng adơi. Mơi čih mơi mơthơr mơi lĕ anai. Mơi ƀuh laih kơ Yuan ngă kơ mơi mơ̆ng anŭn mơ̆ anai. Samơ̆ ƀing ih khŏm plih, khŏm dơi. Tơlơi anŭn, dua tlâo dơ̆ng kâo čang lĕ lĕ. Dŭm bruă Yuan ngă, Yuan čum dơi. Brơi wĭt dŭm ƀing đaŏ, kơ ƀing ñu krư̆ anŭn. Brơi wĭt. Tơlơi anŭn. Brơi kơ lŏn ala ta, wĭt lŏn ala. Ñu wĭt lŏn ala. Tơdah ñu thâo kơmpŭ ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn. Pơk sang ta ta dŏ. Lŏn ala ta ta wai lĕ. Anŭn yơh. Ñu lŏn ala ñu wai lĕ. Anai nao dŏ. Anai arăng tơlơi ƀing hưp ham ƀing dram gơnam arăng. Ĕp lŏn ala ta abih, kem tâo ta abih, kăn areng ta abih, hlô mơnơ̆ng ta abih. Anŭn yơh. Mơnuih mơnam ta pơdjai abih. Lĕ anŭn anăk anai, anăk tiam, anăk dra, đa sĭ čar anai, sĭ čar anŭn, ñu ngă kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anŭn hră hiăp Ơi Adai lĕ ƀing hưp ham. Ƀing dŏ, ƀing mă dram gơnam arăng. Anŭn yơh. Ƀing Yuan anai nè. Tơlơi anŭn, ƀing anŭn kơ tơlơi soh prŏng. Tơlơi anŭn kơ kâo duah kơ abih bang met wa kơ mơtuan, čang kơ hmâo tơlơi pơđing, hmâo tơlơi laĭ. Čô đet, čô gah. Ôkê, bơni abih bang met wa, ană tring ƀôn sang ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, abih bang mơ̆ sa mơi pơhiăp anŭn lĕ, ƀu djơ̆ kiăng pơrŭng pô dih, ƀu hil pô anai, hil pô dih ôh, mơi kiăng tơ ih abih bang bruă, mơi lĕ mă bruă pơdah tơlơi soh sat Yuan. Mrô dua, mơi kiăng ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ôh yua mơi hiăp anai yơh, kơ ană ƀôn sang rŭng. Ƀu djơ̆ mơi hiăp anai yơh, arăng hmâo tơblah ngă. Yua mơi hiăp anai yơh, bruă đĭ čar ƀu kiăng, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ah. Ƀing ih anăm lĕ luh kơ tơlơi Yuan plư ôh, wơ̆t ƀing dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam, ƀing ih khŏm răng, anăm pơčŭt ană ayŏng adơi ta pô ôh, rŏh ta hơčâo Yuan đôč. Ƀu djơ̆ rŏh ta Mi, rŏh ta Prăng ôh, rŏh ta Yuan. Brơi tơ ih thâo anŭn. Mơ̆ng Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hŏk mơak ayŏng adơi ah, plơi pla ih sem lăng. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi hmâo ta kơt ôh djru ih tơlơi tơnap tap. Mơi hmâo ta kơt ôh nao tŭ tơ ih dŏ sơkrư̆ mơnă tơbiă. Samơ̆ abih bang bruă mơi hŏk mơak mơi hmâo Ơi Adai. Laih dơ̆ng či djru ƀing ih. Laih dơ̆ng mơi či iâu laĭ brơi. Laih dơ̆ng mơi pơdah brơi dŭm tơlơi soh sat Yuan. Arăng thâo anăn tơ ih lĕ abih bang bruă brơi Yuan anai brơi ñu thua. Brơi ñu brơi kơ lĕ lŏn ala kiă kriê ta pô. Anŭn tơlơi ta čang rơmang krăp brơi mơ̆. Bơni abih bang.